Waktu aktif, udang galah. 1. Air pasang kecil dan air surut kecil, udang sangat aktif untuk mencari makanan. 2. Udang lebih aktif ketika menjelang malam dan menjelang pagi hari ketika air masih hangat. 3. Selepas hujan berhenti biasanya udang lebih aktif karena air mulai hangat dan perubahan suhu yang disukai, udang galah. Jika kalian suka video ini, jangan lupa di like, komen, dan bagikan ke teman Anda. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.